So, saluton Ros, saluton Cyril. Saluton, saluton Estas Viviano. tre bella surprizo vi divin, no? Al la ĉeestantoj, kiuj jam venis antaŭ la oficiala komenco de la kunveno, mi prezentu vin mallonge. Vi estas tiuj esperantistoj, kiuj jam de pli ol... Ĉu estas jam 2 jaroj? Tri Tri! jaroj. Estas survoje je grandega biciklovojaĝo, kaj en la komenco de la kronvirusa krizo vi atingis Malajzion, kaj nun vi estas tie jam de semajnoj blokitaj, ĉar ĉiuj landlimoj estas fermitaj. Du Sed monatoj. estas Estas du ĉi tie de monatoj. kvazaŭ 3 monatoj. No? Sed estas tre bela surprizo, ke vi ja kaptis bonan retkonekton, sed en Malajzio ĵus komencas noktiĝi. Do antaŭ la oficiala komenco ni jam kaptu la okazon, ke vi montru la ejon, en kiu vi estas. Tie estas la pordego de la enirejo. Tie estas la ĉefa ejo por recibi la homoj. Do tie, ap, mi turnu. Kaj Tie kiom da estas homoj la estas nun tie? nur ni, Cirilo kaj mi, kaj la Ho. gardisto. Tie Ho. estas la preĝejo, araba preĝejo. Moskeo. Moskeo. Tie ne videbla, sed malantaŭe estas naĝejo. Bah, Sed montru sen ĝin, akvo. Ros, vi povas eniri. Poste mi iros. Tie estas oficejoj. La homo kiu zorgas pri la kampanejo havas pluraj ministries, la nomo de tiu aŭto. Loĝvero turiloj. Tu avas plurai lodge veturiloi, unu. Oh. Du? Oh. Ne eblas montri. Oh, ni vidas. Jes, ni vidas Okay. ĝin. Do. Tie estas malgranda ka. Karavano ne estas la No, ĝusta no, vorto. no, no, estas... Ruldomo. Ah, kun la malaysia flago. Yes. Kaj tiu kiu estas tre interesa al ni estas la necesejoj, kiu similas al la arabaj necesejoj, No, tu kaj... la turkaj necesejoj. Mi montros al vi, ĉar por mi Ĉu estas ne ankaŭ en Francujo estas tiaj necesejoj? ne ekzakte la samaj. Ege malmultaj. Ah, do, Mi ne bonvolu povas montri. montri. Mi provas, Ĉu sed mi vi ne. povas turni al la planko, Ah. ke ni povu bone vidi? Mi ne Ah, scias, preskaŭ, sed ne. mi ne Ankoraŭ turnu. sukcesas. Ne su... Ah, jen. Aha, nun ni vidas. Bone. Kun tiu tre praktika, ah, kiel mi montru, tiu tre praktika Ah, aĵo por. postaĵo du ŝilo. Jes, exacte, postage de Ah, silo. tre bone. Mi Mi tre ne ŝatas komprenas tiun. kial ni ne havas tion en Germanujo, ĉar tio estas tre Ankaŭ, utila. ankaŭ Yes, mi. same en Francio. Mi opinias ke estas tre praktike, ne nur por la korpo, sed ankaŭ por purigi la necesejon. Oh, yes. Ah, mi pardon, petas, mi ne sukcesas montri ĝin. Estas stulte. Eble nun. Kial mi ne povas? Jes, nun, ah, kvazaŭ. Oh, Ah. yes. Tre bone. No, mister. Kiel eble. Ok. Ne estas exacte la sama kiel en Francio. No. Kaj Vale. kion vi faras dum la tuta tago en la kampadejo, se vi ne rajtas moviĝi? Ĉu vi entute povas eliri la terenon? Fakte. Mi iras ĉiu tago en la urbo, al la urbo, ĉar mi rajtas iri. Kaj tie mi uzas la wifi-on, ĉar nun ĉi tie ne bone funkcias por lerni la anglan, ĉar mi bezonas.
Tio kion vi vedas estas nia domo, ni iru poste. Jela. Ah, bone. Mi ŝatus ege montri al vi, sed eble ni ne scias ĉu vi vidas. Tie estas Ni devas aldoni ion. Estas ke ĉi tie ĉiuj loĝejoj, inkluzive de la naĝejo kaj la preĝejo, estas el tiuj kestoj por ŝipoj. Mi vidas grandegan meleagron. Yes. Kian bruon ili faras? Belege. Ĉu vi vidas la alian bestojn? Jes, mi vidas. Nun ili iras dormi. Mi vidas Cyril spruci sur sin kontraŭokulan ŝmiraĵon. Jes. Jes, mi estis en alia loko, sed mi ne povis resti, ĉar mi devis reveni ĉi tien, kie estas ventumilo. Alikaze estas tro da kuloj. Kaj kia temperaturo estas nun en Malajzio? Por lo minimume 30 gradoj. Sen la ventumilo mi povas resti la tutan nokton sin vestoj, ne sin vestoj, sed kun mallongmanikaj vestaĵoj. Kaj dum la tago estas 40 gradoj minimume. Mi ŝatas montri krom kiam pluvas kaj povas pluvi ĉi tie ege forte kaj en ajna momento. Mi komprenas. Post 10 sekundoj eble pluvegos. Neniu anoncas tion. Mi pardonpetas, mi montros unu ĉambro kiu ne estas la nia kun televidilon sidejon. Ni ne vidas ĝin, Roz. Ne montras ĝin bone. Vi montras la plafonon. Nun mi vidas la sofon bone. Estas strangeĉa. Do du litoj, unu por la alia, sed ni elektis la alian ĉambron. Pardon, niaj bicikloj, kiu staras hodiaŭ. Ni ne vidas la bicikloj. Jes. Tie estas biciklo, wow, kun spegulo, kaj ankoraŭ unu biciklo. Ni volas pli bone vidi la biciklojn. Ni estas bicikloklubo ĉi tie. Jes, tre bone, nun ni vidas. Do. La dua biciklo. Bone, bone. Ĉu estas sekure bicikli en Malajzio? Jes. Por mi, jes. Estas amaso da malgrandaj vojoj. Pli sekure ĉi tie ol en Peruo. En Peruo ili ege frenezas la kondukantoj. Kaj laste ejo estas nia ĉambro. Iom da haŭso, sed ĉu nu vi loĝas tie? Du litoj unu kun la alia. Rose, vi montras precipe la plafonon. Je sais pas, je ne peux pas faire autrement. Malaltigu la telefonon. Nun mi vidas. Do, kiel. Tre bone. Kaj la tre grava la ventumilo. Nun la bicikla vestaĵo sekiĝas sur la ventumilo. Bon. Jam finite la vizito, kaj nun mi supozas ke jam noktas. Dankegon al vi. Kaj kiom longe vi devos ankoraŭ resti tie? En Eŭropo la landlimoj nun iom post iom malfermiĝas. No, fakte ni jam rajtas foriri, kaj ni opinias ke ni foriros post du aŭ tri tagoj. Do ni havas bonan ŝancon ankoraŭ renkonti vin. Yes. Kaj fakte ni iros norden al Tajlando, Kamboĝo, Vjetnamio, Laoso kaj poste denove al Tajlando kaj Birmo. Poste mi ne scias, ĉu ni eniros Baraton. Do, sed por la venontaj kelkaj monatoj vi jam havas planon. Jes, pli malpli. Pli malpli precizan. Ĉio dependas de tiu viruso. Kompreneble. Do, povus okazi, ke ni renkontiĝos en Barato.
Ah, c'est ce bonnet. Minetzias, char. Faites une image paris multiple. Qui est en Malaisie, farante nenion, qui a mis sur les havos tempon en iribaraton, et bien les flugos de Birmo à l'Istanbul, Minetzias. Et ce sont les plans en mi à capo. No, se vi flugos al Turcuio, tiam tamen avertu min, ĉar tiam ni eble renkontiĝos en Turcuio. Ĉar tiuj estas viaj du celoj, pri kiuj mi revas, sed momente mi ne povas plani ion ajn. Neniu povas plani ion ajn. Sed se ni flugos al Turcuio, estos al Istanbulo, ne al Ankara, aŭ iu alia urbo pli malproksima de Eŭropo. Do, tio ne estos problemo. Se mi estos en Ankaro, mi facile venos al Istanbulo por renkonti vin. Mi nur devas antaŭe scii. Mi ne volas denove maltrafi vin. Tio jam okazis, ne? Alia plano estas post Turkio, estas reveni al Francio pli malpli laŭ la Eŭropa vojo numero 6. Ah, sed Franzujo estas tro proksima tien, mi ne diru. Ne, mi blagas. Do, mi kompreneble estas renkonti vin ĉie ajn. Kaj mia filino nun laboras ĉe la franca landlimo, kaj tiu ĵus malfermiĝis. Kaj mi kredas, ke ŝia koramiko, kiu estas franco, nun vizitas ŝin. Yes. Bone. Do, ŝi estas tre feliĉa, ĉar ŝi dum monatoj ne povis vidi. Do, mi lasas vin kaj rekontaktos vin poste. Yes, ĉar nun estas la tempo, kiun mi anoncis, ke ni povas fari teknikajn provojn. Do, mi finos nun la registradon kaj daŭrigos kun la teknikaj provoj. Dankegon al vi kaj fartu bone. Saluton al ĉiuj.